Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut maajimi nuannarinerpaasakka eqqartussavakka. Nutaajuguillu sunarpiaanersoq paaserusukkukku ima. Qaammammut atornerpaasakka, qaammammut nuannarinerpaasakka eqqartortarpakka, nutaajusinnaapput imaluunniit nutaanngitsuusinnaapput qangali pisiarinikuusakka. Kisianni qaammat maajimi atornerpaasakka pinnersaraangama sungaagama utoqqitserpunga, sungaagama atullattaajuaannaavitakka taavalu ila qaammammi qaammammut nuannarisavut allanngorarsinnaasarmata taava aamma illit nuannarilersinnaasatit immaqa tassani eqqartortarpakka. Nuannarinnguukkulu isuma taanna isiginnaaginnariarit. Aallaqqaammut makeup fjerneri nuannareqqippara Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off Makeup Remover for Lids, Lashes and Lips. Taanna iluarisorujussuara, allamik iluarnermik nassaarnikuunngikkallarpara kisianni amerlasuut aamma misilinnikuunngilakka. Una atornissaa assut aamma massakkut ilikkarluinnarakku assut nuannareqqinnaarpara. Pore Minimizer Skin Refining Matte Primer Dioriminngaanneersoq. Nuannarileraluttuinnarpara, immaqa uanngarnit nuannarineruleraluttuinnarpara. Taannaana kisima atorlugu iluarisorujussuanngorpara sualummik ukiukkut una, ukiukkut marluutillugit ataatsikkoortittarpakka kisianni aasakkut soorlu una nuannarineruleraluinnarlugu. Taava foundation massakkut atugara ataatsimoortillugit nuannarinersaavara MAC-iminngaanneersoq Pro Longwear Foundation SPF 10 Foundation una NC20, uani taarpallaalaarami sungaarpallaalaarlunilu. Taava akusarpara L'Oréaliminngaanneersoq The Foundation True Match Super Blendable, matches skin color and texture, SPF 17. Ataatsimoortillugit iluarisorujussuara, una qalipaataa R1 C1-iuvoq. Taavalu neutraliuninngortarluni, una aappaluarnerulaarami, una sungaarnerulaarluni, taava una pumpi ataaseq, una pumpi marluk atortarpakka. Taava neutraliseertoriussarpara, massakkorpiaq aamma atorpara taamatoqqinnaaq. Taava aamma Pro Longwear kisimiitsillugu qanormaa teksturia soorlu attorlugu malugigaangakku iluaagisarakku, taava uku marluutillugit iluarisorujussuara. Taavalu True Match sivisuumik atasannginnami Pro Longwearimik akugaanni sivisunermik atalertarluni, taamaammat nuannarisorujussuara. Aamma Pro Longwear Concealer immaqa MAC-iminngaanneersoq, una qalipaat NC15. Iluarisorujussuara suli, immaqa affaannaa sinnerup imannak foundationi taavalu concealer atornialeraangat aalaqqaartuaannarakkit. Iluarisorujussuara, allamik pitsaanermik nassaarnikuunngilanga, Danmarkiliaqqikkuma imaluunniit nunanut allanukaruma pinngitsoornani pisiareqqissuara qanorluunniit imaassinnaavoq marluk pingasunik pisisunga, nalugakku qaqugu aallaqqissanerlunga. Soorunami nalusarpara qaqugu aallaqqissanerlunga. Aamma massakkorpiaq nuannarisorujorujussuara Dioriminngaanneersoq Dior Addict Gloss 772 Exquise. Qalipaataa tunguusartalerujussuuvoq, kisianni suli aappaluartuuvoq. Una siggunniittoq massakkoqqissaaq allaqqinnaajunnaarpoq. Kisianni tassunga piumagummi taarninngulaarusukkukkit atorsinnaavara. Taavalu kisimiitsillugu atorlugu iluarisorujussuullugu sivittajaarsuarmik siggunniittarpoq. Taava eqqumiilaarpoq, kisianni ataasiinnaq ilanngunniarpara. Børsti una EcoToolsiminngaanneersoq Blendimik allaqqasoq. Iluarisorujorujussuara highlighterera inississallugu, ima qanormaa nuungilaarami, taava una naammaffigeqqeqqissaaramiuk, qallumma peqiffia iluareqqissaaramiuk, taamaammat atussallugu iluarisorujorujussuara massakkut taanna. Highlightererlu ataasiinnaq aamma atuinnaaveriarakku, taarserpiassanagu ima atoqattaaginnaavillugu iluartorujussuuvoq. Taava aamma ataatsimoortileriarakku øjenskyggiutikka assigiinngitsuupput, ilai Sigmaminngaanneerput, ilai Makeup Geekiminngaanneerput, ilai MAC-iminngaanneerput, ilai BH Cosmeticsiminngaanneerput. Urban Decay-ertaqarlutillu una kipparissoq. Assigiinngitsorpassuupput qalipaataat immaqa taupe eqqaassanngikkaanni qalipaat sunaluunniit una maajimi atortorujorujussuuara, Taava kisianni favoritseraakka akulerussutikka assigiinngitsut, atortorujorujorujussuakka akulerussuullugit, soorlu takusinnaavat Makeup Geekiminngaanneersoq Peaches and Cream, taanna atortorujussuuara qaamavallaaraangat ilaanni uuminnga akulaartarlugu, massakkoqqissaaq qalipaatit taakku aamma atorpakka akuleruppallaanngikkaluarlugit. Una Peaches and Cream-mi takusinnaavat pavungaraarujuk inissisimavara, taava kisianni Omega MAC-iminngaanneersoq koncentrerernerulaarlugu, kisianni ersarerujussuanngilaq, koncentrerernerulaarlugu imaluunniit ataatsimoortinnerulaarlugu peqittarfiviani inissippara. Taava kisianni ima Unexpected, Crème Brûlée, assigiinngitsut makku qillarissuunngitsut peqittarfinni qaammat una atortorujorujussuara iluarisorujussuullugu, taavalu øjenskyggikka creamiunerullutik imaluunniit pulveriunatik moussiullutik imaluunniit cream productiullutik qanoq taassanerput kalaallisut. Taavalu highlighteri Sigma Beariminngaanneersoq, uku ilai imaattuupput, ilai qallunaartuullutik. Taava kisianni aajuna allamik atugaqanngivippunga, una kisima atorpara. Taannalu ateqarpoq Elope, ima Beariminngaanneerpoq, palette. Piiarlunga ataatsimoortillugu iluarinerugakku tassaniitippara, taava qillaritsissagaangakku una sungaarnerulaaq atortarpara Approach. Taakkua iluarisorujussuakka siullermik qaammat aallartinnerani immaqa Vanilla Pigment pressernikuusara uunga atullattaartorujuusinnarlugu, taava massakkut ukuaniileriarmata aamma atortorujussuuakka. Singorsaatinik aamma eqqaarusuppara, atullattaarsorujussuakka L'Oréaliminngaanneersoq una Carry Me Blusher qalippaat 01 Cutie Pink. Taanna iluartorujussuuvoq, qillalaartortaqarpoq kisianni qillalaartui ima angitiginngillat, imannak qallillugu takugaanni takusinnaallugu, ima qillalaarneri reflekteerertarput kisianni qillalaartortai takusassaanngillat. Taava aamma Sigmaminngaanneersoq qallunnut tunngasoq massakkut nutaaqqinnaani peqalernikuupput, ilimagaara assigiippajaaginnassasoq, neriullunga allanngorsimagunikku pitsanngorsimassagaat, highlighting pencil ima matte una aappaluartortaa iluarisorujussuuara qallumma ataanut inississallugu. Video kingullermi piareersaqatiginnga siuliani taanna aamma atorsimavara, iluarisorujussuuara, nuannarisorujussuullugulu. Aamma puiungajalluinnarpakka kukinoortut uku, qanormaa kinertut ima manissuunngitsut qillaraartuunngitsut imaattuminngaanneersut, Maybellineminngaanneersut Crystallize Color Show, una Silver Torch lilaciuvoq. Taava aamma Red Excess aamma iluarisorujussuaq, uku sapaatip akunnera atasinnaapput nuilu katagalernatik. Taavalu Barry M-iminngaanneersoq Nail Paint qalipaataa Atlantic Road. Taava aamma Rimmel Londoniminngaanneersoq Sweetie Crush 009 Candy Floss Cutie iluartorujorujussuupput. Massakkut atugaqanngilanga, kukikka amissallugit soqutigisorsuujunnaarnikuuakka kisianni kukikka amissagaangakkit sapaatip akunnera pinngitsoornani atasinnaasunik atorusuttarpunga. Taavalu taakkua Texturize tassa kinertut ima taakkua atussallugit iluarinersaallugit. Tassa taakkuugallarpullu qaammammi nuannarinerpaasakka. Iluaanngisara puiuikkakka sunaanersoq, immikkut immaqa videoliariumaarpara, sunaanersoq takoriarukku pigisarparpassuaqarama taavalu akornanni iligaangakku ilaanni puiuinnartoorsinnaasarlugu. Taamaammat qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguuniarina, takoqqikkumaarpugut. Bye.